Ti mu. Kuak na zuk lio maw kan lang thah? lo mu. Kuak ka zuk lio kuak na zuk lio maw kan thlak lai? Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thin tur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak he thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai sehlaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmfiang kan si, vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zon thil Vaurawng tlaunak buan tual in tuzan zong kan rak don ṭhan hna. Rak kan zohtu, rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu, a dirkamhtu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. September thla ni 15 kum 2000 kum 24 si i tucaan tiang a kan phaktertu Pathian cungah lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi atu lio ah hi kan i hmaithlak cuahmah mi i Thantlang operation ca i drone ca kha kaltak awk ṭha lo kan ralkap hna ralhrang hna he an i dir onh peng ko i Hmual a hmangmi hmual a hmang kho deuhmi paoh kha atu ahcun atu ahcun thazaang a nei deuhmi kha an si ko. Cucaah cun mipi zong nih khan biatak tein thazaang kan pek hna kan dirkamh hna lo ahcun a si kho lomi thil a si caah kha cu kan van au chih peng ko lai. Amah belte atu lio ah ho paoh nih kan mitka kan hmaika ah a lang pengmi cu kan Kawlram hi a ningpi in ti nih a fenhmi bantuk khin tuah kan feel cio. Zeitluk in dah atu i a bik in Kawlram a laifang hrawnghrang ummi khua vialte nih an tuar an ton ti kha i zoh sawh awk ṭhalo khan thil kha um caah hin zeimaw zat tete khuaruat kho deuh nih kut kan samh cio khawh dingmi zong kha a van biapi tuk i mah kha ca zong kha tu hin i bawmhnak lam cu tangka um paoh ah khan cun hei anmah ki hei pekchanh khawh dingmi hi bantuk humanitarian lei rianṭuanmi kha NUG lei hrimhrim zong khin khi an um ko i kha hna sin khan tangka kuat awk kan neih paoh ah khan cun i kan i bochannak kha anmah sin khan a va phan chin khawhnak ding lam kha um ko i kut kan samh cio tu kha biapi i kha zong kha kan man cemh chih lai i a pahnih khan kanmah le kan um ning cio khan kan thinlung tu kha rak i dap cio hna usih law ah hi ka tuah ve ding hrim a si kai tel ve awk hrim a si timi i kan thinlung chungah rian an tuan ning cio i tel khawh kha rak ka zuam cio hna usih ti kha ka van chim hmasa duh i tuzan ah ka hin Pu Solomon Thang Ding nih a van kan ṭhutpi khawh i Pathian nih himnak damnak ṭhawnnak a pek rihmi cungah kan i lawm. Tuzan cu amah hmurka bia hmang in hi Vaurawng hi thazaang chuahṭi khawh kan dothlennak caah ṭan lak ṭhan khawh kha kan i zuam hna lai i amah sinin atu lio ah chim awk ṭhami rel awk ṭhami theih ṭha a simi kan dothlennak atu lio si cuahmah mi Thantlang hrawnghrang operation kongkau zong si ah kadang kadang zong si ah khan bia zong kan hal pah lai kan chim kan rel pah lai cu cun kan caan kha sunglawi man nei tein kan hmang hna lai i a rak kan zohtu hna nih khan kut samh le thazaang chuah khawh tu kha rak zuam ve hna usih law atu i tilian ca tilian har tongmi hna ca i fan kawlnak hi phundang deuh khi a van si tikah khan vaurawng sin zongah cu hlan bantukin zel number khan kuat khawh ṭhiamṭhiam a si tilian ca nan ti poh nan ti poh ah khan cun mah kha zawn ah khan kal a kal ko lai. Mah cucun GoFundMe kha ka man tar chih. GoFundMe ah khan fanghra fangkul hi ti bantuk te zong kha hi bantuk caah hin cun hi a fanghra a fangkul zong kha man a nei tukmi si caah khan a zeizat zeizat zong kha fang nga si zong ah khan rak rawn khawh cio si. Kan rawn tik belte ah khan anih khi tip tip bantuk tete percentage halmi pawl kha a um le kha a hau liam lo percentage phunphai i hau liam lo kan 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 sian tawk cio ka fanghra fanghra ti i percentage timi zawn ah khan cun zero hei chiah zong poi lem lo zeicahtiah cun a donghnak kan kuatnak khin percentage an kan zuh thiamthiam ko caah khan tlawmpal te khi hiti anmah GoFundMe nih khin an kan zuh tawnmi te khi um le kha a za ko kanmah nih khan kha pian va chap kha a hau liam lo le fanghra na ti ahcun fanghra ka thawh fangkul te fangkul ka hei pek ko i percent te ai ṭialmi te kha cu hei pek lo zong a poi lem lo nan hei pek ve khan a poi cu poi ve ṭhiamṭhiam lo na khan tlawmpal te kha a hlei khan fanghra na pek i percent te na chap ah khan cun hlei khat hlei hnih a chuah khomi kha si ka cha a hau liam lo ti kha hei chim duhmi kha si le kha GoFundMe zong ah khan tilian harsa mi hna ca kha cu kan van telh chih a duhmi nih kha khan van thawh chih khawh ṭhiamṭhiam kha si ti te kha van chim hmasa ta ka van duh le si kan hram thawknak ah iang iang na van lang kho maw? Si nangmah si si thlacam ding in hram thawknak thlacam ding ka van sawm. Siseh, thlacam hna seh. A ṭha tukmi Bawipa kan Pathian, a hmasa bik na min thiang thangṭhat ko seh. Tuzing tuzan caan zongah caan ṭha na kan pek, kan damnak na kan pek i vaurawng ṭhut khawhnak caan ṭha na kan pek caan sin lunglawmhnak bia kan chim. Bawipa tuzing caan ah kan bia kan hla hna nangmah nih thlaw kan chuah. Ka hin puman hmurka zong nangmah nih thluachuah le kan ram caah a ṭha bik in kan hman piak hram ko tiah na zaangfahnak kan in hal ko. Kan i lawm tuk tuzing kan caan a tang rihmi vialte na kut thiang chan in Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kan i lawm yang yang. Asiahcun Pumon ka van in sawm colh ko lai i update tilian kongkau zong siseh cun kan atu lio kan dothlennak lamnai cem Thantlang zong siseh kadang kadang zong siseh chim awk ṭha a simi paohpaoh update bantukin nangmah nih na serem ningin chim ṭha simi paohpaoh kha rak kan chim dingin upatnak he kan sawm. Na line kha na aw na aw pit pumon. Te tuzing caan ah caan sunglawi caan ṭha an kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin kan Kawlram pum ṭah tling he kan Kawlram phun hnih tong kan mah lio pi. Pumon na background kha na back na background kha nan chet ngai le na na aw nak khan a thang deuh le din si ko ha si ko. Kanmah si rua lo ee. Si ma? Oh, oh si ma? Kanmah si. Oh, okay. Pu Van tu si rua tu si. Oh. Pu Van tu si. Oh, nangmah van chim cang ko, fiang cang ko, Pu Van. Ti tu bantuk harsatnak phun tling ta ai hramnak he kan ton lio ah kan i kan miphun te hi Pathian in kan dawt i nihin ni ah nunnak miphun le ram caah khuaruah khawhnak rianṭuannak an kan pek rih caah Pathian sinah lawmhnak tampi kan nei. Cu pinah nihin ni ah an kan liamtakmi ram le miphun caah tiah nunnak pemi kan pasal ṭha hna, nusal ṭha hna upatnak ka pek hna. Cun nihin ni harsatnak a tongmi Kawlram chungah tilian he chun he zan he ṭah ai hramnak he mitthli he khatmi chungkhat rualchan vialte cungah hika in kan tuarpi ko hna ee ti kha vun chim kan duh. Cun hika Vaurawng i rianṭuanmi hna upat awk nan tlak tuk. Ka sami siseh atu i Vaurawng kan hruaitu vialte chun zan peh tein miphun le ram caah tiah hi nan i peknak cungah Pathian nih lam an hruai hna i kan miphun pi Chin Nation building kan timi Chin pi thawng kan timi Chin vialte funton khawhnak tiah thazaang ruahnak nan chuah tik zongah eh tiin caan nan pek tik zongah nan cung zongah upatnak kan i pek hna. Lawmh zong kan i lawm tuk i nannih hi commando nan si tiah chim ka duh. Te kai lawm. Tulio hi Thlantlang kan operation cu nan theih bantukin caan cu a sau ko nain caan cu a sau ko nain Pathian hi zeitin a rian an kan ṭuanpi, Pathian hi zeitin an kan kalpi timi hi atu lio tiah mi kut tong si ko. Ca cun hi ni ah Thlantlang a boruak hi nan theih bantukin Aa, Thantlang a ṭha bikbik ai timi inn chungah khin he defend an lai. A dih sa te te zan he kah si cang. Sau nawn tek phundang phundang tuah si tikah Lai vila kha Thirhling ah khan tam thum in an vei kha atu kha thirhling kha pahnih cu bauh khawh i ṭhuat khawh si cang caah duhsah duhsah te kan nam i naite chung i i kahnak le aa bom lian pipi i ṭhuatnak ah ni ni ah kanmah lei cu kan pasal ṭha hna cu Pathian nih him tein a chiah hna i atu zong hi ramchung ramleng heh chiat nan rak ṭan bantukin ramchung zongah hin thlah lo tein thlah lo tein cat lo tein mipi hna nih heh chet tiah anmah le ti khawhnak cio in bawmh i kah si ko ee ti te kha vun chim ka duh. Pin ah atu he chet tiah kaa kip in thazaang kan chap thluahmah, thazaang kan chuak thluahmah i hihi chung zongah Ramchung ramleng kan pi hna a bik in nihin ni ah nihin ni ah kan miphun i ral kan tu i kan ral hi philh bak hlah usih ti hi theih ka duh ko. Kan ral hi philh bak hlah usih ti te kha hun chim ka duh. Ral kan tuk lio ah a dangdang zong um ko lai nain a bik in kan ralpi hi kan tei tiang kan kan tuk ding kha fa tah chia u selaw maka philh lo tein cat lo tein mah te kha kan miphun nih rak kan theihpi hram u ti kha vun chim ṭhan le vun nolh ṭhan ka duh ko. Kan ral kan tuk lio ah a dangdang tete zong um ko lai nain hihi thlah awk ṭha lomi thil si ei ti te kha vun chim ka duh. Thlah bak loin hihi Thantlang hi atu drone tuchan in drone chan si tikah atu lio i Vaurawng nih Thantlang operation ca drone timi zong hi atu hi nan pek thluahmah i a kal thluahmah tikah khi tha khi a tho tuk. Tha kha tho tuk. Mah cun drone hi kan herh thluahmah ko. Hi drone caah hin na si khawh tawk te khan fanghra si zong, fangkul si zong, 30 si zong, za si zong takha na si khawh te khan hi drone hi a biapi tukmi raltuknak lio si caah hin mah te zong nan rak theih cia ko i makha aho hmanh bau lo tein maka zawn te cu kan zuan ko law ti te kha kan duh. Tu nihin ni ah Kawlrampi ah atu nan theih cio bantuk a zoh zoh ngam hmanh kha si loin minung hi kan paam thluahmah. Khua hi a rawk thluahmah. Ral zong an thi thluahmah. Kan mipi zong an thi thluahmah. Khakha chungah hei hmu cio ko law, hei zoh cio ko law, khua zong hi ruat hna usih law, hi chung zongah zeitin ah kai tel ve lai, a nungmi kan si caah a zei zawn khi dah zeitin ah kai tel ve lai ti hi minung a simi nih ka zawn te ah khin i tel hram hna usih ti zong kha vun sawm le vun forhfial kan duh ko hna. Ca cung hi ral kan tuk lio ah hin a ka kim thin phun tling um ko men selaw hi ral hi cu kan thlah lai lo i hi ral hi cu kan daithlan lai lo timi te kha kan mipi hna zong nih rak kan theih lo ti kan duh. Tuni ni ah nan theih bantukin Kawlram pumpi in a cangmi si. Atu lio ah ti ti le atu hi mungdaing pawl nih hin a ti lawng sawh a khuaruah hal in vawlei zong a cimh tikah a khua pumpi hna an cim thluahmah i a khua pumpi hna an tlau timi kha nan theih bantukin kan ral hna zongah nizan ah khan an can ni kha nan theih bantukin an mai ṭekkung an timi ah ralkap hriamnam an siammi pak kha mah sehzung pak kha a vun ṭhuat i anmah le zong tam ngai an thi ve ti kha nan theih a si ko. Caah cun zei paoh a va can ko hmanh ah kan miphun hi kan ral te um rih i hi ral hi zei bantuk zei bantuk paoh in tla ka hi ral hi philh lo tein hi ral kan tuknak a herhmi tu kha nangmah tu nih khan hehchat hehchat tiah rak ṭang hram rih ko ti kha vun chim kan duh fawn. Cun ramchung kan mipi hna Kawlram pumpi hitin a can ta. Zei kan ti hnga atu fur a vun dih lai ah hin khuasik i cin awk hnga ding khuasik i cin khawh awk hnga ding khuasik i ei khawhnak hnga ding an hnah ti si vialte kha khuakip ah Khakut khuakip ah aho kan si cio poah rian hi ṭuan u selaw vawlei kan neihmi chun te hi hmang thiam hna u selaw atu harsatnak phun kan miphun ah siseh kan Kawlram pumpi ah siseh Kawlram pumpi hitin a can thluahmah tikah hin kha vialte kha lam kha a cat dih lai i harsatnak kha Kawlrampi ah a phan. Sihmanhsehlaw kan nih kan kan Chinram cu vawlei kan neih caah kan pawngkam i vawlei hi kan pawngkam vawlei hi daw hna u selaw kan pawngkam i thil vialte kan ram hi zeidah hi kan miphunpi pacaw harsa lo tein kan i khuasik chung i ei awk khawh hnga ding vialte kha a nu nu a pa pa tar thlu loin cing cio hna usih ti zong kha sawm kan duh ko hna. Cing cio hna usih. A cheu cu nan theih bantukin atu ti a vun lianh tikah Kawlram chungpi an cinmi thil vialte rawh pinah a Atu minung kan nunnak caah facang tampi a rawk i kha vialte kan Kawlram pumpi ah harsatnak kan tonmi ah hin kha zong kha a si ko lai nain amah belte kan ral hi zeitindah kan tei khawh lai i kan ral hi zeitindah kan kalpi khawh lai ti kha le zeitin hi kan dihter lai ti hi phuntling nihin ni ah CNF nih kan i zuam ko. CNF nih kan kalpi thluahmah ko. Mah zong kha mipi zong nih rak kan theihpi u law zei kan ti hnga hi ral kan tuknak ah kan pawngkam ah hitin chiat kan tonnak cungah kan ram i kan vawlei kha kan ram i kan vawlei kha minung kip aho kan si zongah chet tiah ṭuan a huam lomi kha ṭuan khawh ding ah kan khuabawi tlangpi rianṭuantu mino upa hna, nubu upa hna, cun kan pastor te zong nih hi thingthei ei khawh ding thing hnah vialte heh chet tiah atu tein cin khawh le zoh khawh i zuam hna usih. Kan miphun hi atu ral kan tuknak ah ral kan tuknak ah kan ralpi kan tuknak nihin ni tiang kan lungdong lo. A chap tun kan i chap chih, kan kal chih chuahmah. Kan kalnak cungah heh tiah a ka kip i nan kan zuan hnawh bantukin a ka kip khan hi kan ral tu hi philh lo te philh lo tein kan ral tu tei khawhnak hnga dingah aho tuk lungcan i pe hna u law thazaang thar chuah chin lengmang u law hi thazaang thar kan chuahmi ahcun kan miphun hi teinak ah kalpi khawh zuam ko hna u sih ti kha tawi tein sawm le forhfial kan duhmi hna si kai lawm. Kan i lawm. Cun si kan kahdohnak a bik in drone ca siseh, tilian har tongmi hna ca siseh, kutsamh khawh kan zuam cio hna sulaw tu lio cun hi kan hmuh cio ko cang i tampi van chim zong kha a hau lem kan ruat ti lo. Cun hi kutsamh ding zong khan ka dang ka dang kut a samh rih lomi paohpaoh cu hika hin kutsamh khawh awk a si. Hika hin Vaurawng puan tuah zong ai chong ve ko kha ca khan ti kha ti kan van chim ko lai. Cun update ding tete kan neih um mi si ahcun pumawi khan van nei pah ru ti nangmah kan van sawm pasat ning law. Keimah nih update ka van tuam sa cem la. Siangbik sinin dollar 50 hartongmi hna caah tiah cun Tina Dawtmen sinin dollar 100 hartongmi hna caah tiah cun hika zawn in kanmah Vaurawng team in Salai B Cinzah Dr. Bawi nih tilian hartongmi hna caah tiah dollar 50 van thawh ve na caan na pek lawng si loin na ngeihchiah chawva hin na van thawh le kan i lawm tuk. Nan zapi te cung kan i lawm tuk tinak ah kan lunglawmhnak zapei beknak kan langhter hna usih. Na lawm tuk. Keimah seh. Pu Peter Chan Hei, Hriphi, Melbourne ummi, har tuarmi, atu tilian har tongmi ca dollar 100. Cun Salai V. K. Ling har tongmi caah dollar 50. Cucu update ka tuah khawhmi si. Kha kut benghnak he lawm hna usih. Kan i lawm tuk. Mawi te. Ke keimah seh pahnih te ka nei. Pi Zing Thadim Vancernu dollar 100, Pi Dar Fom dollar 100, tilian har tongmi caah te hei van bengh piak usih kan i lawm tuk. Pakhat te ka van tuah ve la. Nomi par dawh sin dollar 100 har tongmi caah te kan lunglawmhnak va pei bengh piak hna seh. Ni lawm. Tina Dawtmen kha zanhnih a si i zakhat kha tilian har tongmi hna caah a si i pakhat kha atu i Thantlang drone caah kan ralkap hna drone caah a si dollar zanhnih a si i ka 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 van chap duh cucun Sangmen Tial nih hi Sangmen Tial valung hi nai zong khan bia kan vau rong zong ah khin caan khat cu a ah rak rak lang te lai ani hi biatak tein a thinlung hi ram hmai ral hmai suang bantuk bak i ai chong ve mi bantuk bak khin ruahnak thinlung zong a nei mi si i thazaang van chuah peng mi cungah hin kan i lawm tuk. Hawi hlei neih hlei se bak loin a herh bak a ti ruang tu ah thazaang rak chuah lengmang mi si i har tong mi hna caah dollar 200 a van rawn than. Kan i lawm tuk. Van beng hna usih. Cucun tuzan bantuk caan ah hin phangkul 30 40 50 tete kha kan chim lengmang kei cu kan nolh ṭhan rih ko lai. Minung pakul nih zakhat kan thawhmi le minung zakhat nih fangkul kan thawhmi hi a zat cu ai khat. Thong hnih cio cu a chuak asinain minung zakhat nih fangkul cio kan thawhmi khi a ṭhawng deuh tuk, thazaang tam deuh tuk a ṭhawng. Cucu ka chim lengmang mi si. A ruang cu minung tampi nih fangkul cio hi kan thawh khawh peng. Kan nih kan thawh khawh peng. Asinain minung pakul nih zakhat kha voi tampi kan thawh kho ti lo. Kha khan kan hna cat colh ding khi si. Atu lio kan dothlennak a herh caan, herh bak ti tlang kan aumi zawn ah hin fanghra fangkul te zong a biapi tuk i e cu atu tilian har tong mi na ca hin fanghra fangkul te zong kha he cu kan neih ko ho paoh nih neih lo um bak lo kan neih bak ko kan siang bak lo ruang tu ah khin kan thawh duh lomi khi si ko kan khiar tuk ruang lawng khin a si ko lai kan thawh lomi cu mu cucaah cun hi tluk kan mitka kan hmaika harnak an tong ko i i zoh sawh kha cu a si kho lomi thil khi si minung thinlung kan ken ko si ahcun i zoh sawh hna hlah usih. Zaangfak tuk an si i ka dang ram ṭha bantuk bawmchantu hoi ka hmanh a um lo bawmchanhnak lam hi a pit bak in a pit ti awk tuk khi si cucaah kut ra samh cio hram ko ti kha van chim ka van duh. Kan pakhat te Lalram Thar Buffalo New York ummi sinin fang dollar fang 20 tian har tong mi hna ca man thawmmi ka vang lut kan lawm tuk kut veng hna usih te fang 20 te kha a biapi tuk kha te van thawh cio ko u thawh lo tu um hna hlah te kha ka van tanh ta duh. Cu Pu Thawng nangmah ma kan sawm lai nangmah nih khan man kan ran law tuzan cu ṭha lai dah ka ti cang in nangmah kut ah caan ka van pek. Keimah ma keimah ma ku moi he Dr. Boy. Nangmah nangmah. Ah ah Okay si zei ko si selaw kan van peh hna lai ti hika hartual hartual mi ca le drone ca kan van kep ko i van chim cang bang khan hartuar mi ca lo bang cu zoh zoh sawh kan ṭha bak lo hiti hi news te nan rel cio la le a thimi zong an tam ngai hna bantuk caan ah hin dothlennak zong i phaisa zong thawh duh lo hartuar mi ca zong i phaisa zong thawh duh lo IDP ca zong i phaisa zong thawh duh lo Pathian ka thei ti ngai pungsan nih chet te hallelujah tiah au hmang ngaimi minung pawl hna kan rak um rih cu le kha bantuk te kha dothlennak i phaisa na thawh duh lo hmanh ah hi bantuk ah hin cun nangmah caan si hi bantuk caan lio ah hin cun kha kha uh, minung tampi kan si lai lo nain mi zeimaw kha kan um caah khan te kha ka van tenh ta duh i van i zuam cio hna usih tampi kan ti khawh hna lo zongah fanghra fangkul te kha cu kan neih viar dihmi hna si ko van i zuam hna usih ti te kha keimah zong nih ka van nawh duh ve. Si humon kha na line ṭha maw ṭha lo zei law pakhat tein biahalnak ka van tuah lam dang kan van peh te hna lai i zei na lawh na line kha ṭha maw humon na chuah che na luh che si le A ṭha a ṭha ko. Oh, van lang. A ṭha ko lo maw? A lang lo. A lang kho lo hi. A ṭha. Oh, a fiang maw? Oh, na fiang ko mui lang lo. Lang lo kham ko seh, Pu Thawng chim ko seh, a lang ah aw la. Okay, okay. Kan on thei kho ko lo maw Pu Mon bia kan man hal ta. Oh, a nga ko eh. Oh, siseh. A fiang maw? Nai ah khan Thantlang zong ah khan si. Vei ah nai kha Thantlang zong ah na va phan. Thantlang vei ah i doh cuahmah nak zong ah khan na va phan i Thantlang hi nangmah na hmuh ning sau kan rau ti hnga maw? Na kan lakpiak lai ti cu kan mipi ning zakhat ah zakhat bang kan i zumh hna. Nangmah na hmuh ning te ralbawi pakhat na dirhmun in sau kan rau ti lai maw tiah na ruat maw? Ole ka lawm e. Fiang maw? Fiang fiang. Kawl fiang maw? A fiang ko, fiang ko. Ti kan hnu kha ka va zoh hna ning khi cun hi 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 bawh khi kan um ve cang tikah Keimah i ka hmuh dan ah hiti dummi anmah umnak Lai tlau. A lai cak tuk lo le. Na mui na mui kha langhter duh liam hlah. Yang maw? Oh, mata khan van chim ko. Na line tlau kha van nolh pan. Ti khan chim ko. Oh, ka khen ka thum li vei tiang kha ka va zoh hna tikah le kan nau le pawl ka va an tuk ning vei kan va zoh tikah hin dum mi ka si tikah atu hi a ka kip an umnak paoh i a pawng te dum dih mi si tikah khan Kei ka hmuh ning ah dum cangmi thil hi cu zeitluk in an chungah chunzan in an re theih lai i ral pawl kha mu ral pawl kha zeitin ah an vansan lai ti ti ka ruah piak ti keimah. A line van ṭhat deuh hau. Line hi. Si, zeikhom si selaw kan van peh te la. A line hi cak tuk lo le a bia kha van tan chung rih usih law. Uh, van peh ko Pu Mon. Na line kha ṭha tuk lo le. A fiang cang maw? Bawi hak ngai. Van chim. Van peh ko, van peh ko na bia kha. Mah kha si tikah hin ka zoh hna na cun vun dummi ka si ko i cu anih paw hi zoh tikah hi Zeikha ka ti lai cu ti an eidin pawl hi vanlawng an thlakmi zong a santlai ti lo tikah hin a rau lai ka zum lo ee a rau lai ka zum lo. Ca cu lungṭhawng te khan khan set tiah nam i bawh tu ka hau i cun atu nai i drone drone lei he set tiah vanlawng nan rak mi kha a rak ṭhahnem tuk lio si heh law heh rak ṭang rih u law a paw kha a tlam vun tling thluahmah tiah cun a rau lai ka zum lem lo. Mm. Siseh, siseh, si, kan lawm. A line hi, uh, vei ah, pumon na line kha, vei zei dang dang nangmah caan kan van pe rih la lo le na line kha rak rem tuah zangfah tein ṭhat deuhnak ding rak kawl tuah te kha vei Tung tung rak dam tuah. Elo elo. Biaku biaku hlasak kan van sawm la le makha kara na line kha rak rem tlang cung ah rak kai khi par hlek ah rak kai law thingkung cung rak kai law na line van ṭhat khawh deuhnak ding ah zangfah tein biaku hla va kan sak piak law vei ah biachim na duhmi zong na sak lai ah maw na sak hnu ah dah sawmnak hna van tuah pah. Ah, nan ka kai mi a tam cang. Ka va kai rih lai ti. Oh, va kai ko rih zei kan ti hnga. Hello cang. Uh, biachim kha cu ka van chim ti lem la lo le hla tu ka van sak ko la. Atu i ka van sak dingmi hla hi kan van a sang timi hla si le a phuahtu hi Reverend H. Thomas Tial Uk a si. Maw David fapa kan zaangfah ko cang kan tuar le kan Like like in caan hi a sau tuk hringhran cang i zan mangchiat bangin ṭhangta khawh le si ṭung lo zei can tiang khi hme kan tuar in rih lai tiin maw har in kan hrum ruangmang a caan caan ahcun i zan mang te ah sangnem kan run in le maw chum tuala kan leng i man se. Thihnak hmun ah thlanmual an liam e. Aw a fak tuk ka bawi nun e. Na fale kan fa na sang e. Ram an dawt ruangah ram fa dawt cheu kha an nunnak le lu tiang an pek cang e Bawipa aw kan bihzun arfi le thlapa tam tu an ṭil cang. Kan run in le maw kan zuat saṭil tiang ni an tuar tu cang e Bawipa. Minung lei cun kan lung a dong tu hringhran cang nu le pa cheukhat hna cu ram fingrei ca hngak kho lo rawl le zamnak hmun ah thlanmual an liam e. Aw a fak tuk ka bawi nun e. Na fale kan fa na sang e. Zan i merem lo dide kan ngai i thinphang le thlalau in kan um lio ah ruah lo in mupi arfa hlawm in nan kan hlawm e cu ka thin Dawtmi innchungkhar sianu fa ṭhen bang kan ṭian i kan i ṭhen dih e. Minung lei cun kan lung a dong tu hringhran cang nu le pa cheukhat hna cu ram fingrei ca hngak kho lo rawl le zamnak hmun ah thlanmual an liam e. Aw a fak tuk ka bawi nun e. Na fale kan fa na sang e. Na fale kan fa na sang e. Biang hau si na lawm tuk biak ku. Nan thiam chin lengmang hi hi vau rong lengmang pawl hi nan aw zong ṭha deuh chin lengmang rua ee. Na lawm taktak. Humon na vei kha a share paleng num kha na phone kha van rem nai share na thut ning kha na thut ning kha nai share. Hitin maw? Nangmah kha nai share a share hoi na thu khi van rem na phone kha na pawng ah na ngakchia an um lo maw? Aw ngakchia tiah na ralkap pawl na rem piak hna seh na hrut ning kha a hmaan lo. Ah, atu ning te ka thu ko. Zeidah a thong. Si van si ko ne rih seh. Vai ah vai nih khan na ralkap pawl nih khan na rem piak pa te hna seh. Lo Pu Mawi na man ko man lo dah. Biasi kan chim duhmi na ngei maw? Pu Mon biahal ding na van nei maw? Nangmah caan na si selaw, Pu Mawi. Tei. Ka te ta kan update update ka van tuah ta la o fiang lo mi ten Eh, siseh, siseh, van tuah ko, van tuah ko, Pu Mawi. Si si van lut mi kha kha. A tha cang, Mon, tha cang. Biak peng family sinin hartong min ha dollar 100. Joseph Zalian Lunghau khua sinin dollar 50 tilian hartong min ha caah an si ve cun phun lian tuzan a lut deuh mi deuh cu a tlangpi cun tilian hartong min ha caah khan a si i kha ka van chim liam lo kan tial liam lo zong khan mah kha ca si ti khan kan ruah ko le phun lian dollar 50 tilian hartongmi hna caah Pu Van Kam Hakha Khuathar tilian hartongmi hna caah Ṭha Cung tilian hartongmi hna caah Siang Lian dollar 30 tilian hartongmi hna caah cun Ṭha Cung kha dollar 50 si Kia Sung sin dollar 50 tilian hartongmi hna caah Sung H pen Sung H pen kha Sung Hluan pen si tu kha sin an i van thawh lengmang mi si dollar 50 tilian hartongmi hna caah Daniel Uk Khampat tilian hartongmi hna caah dollar 50 Cung Chin Cung Chin Ro dollar 100 na kuatmi kha rak lut ko rak hmuh ko tilian hartongmi hna caah Pu Chan Hlau Lulpilung 140 si i 40 hi tilian hartongmi hna caah cucun 100 hi drone caah cucun oh si mah vial kha tu tiang a van lut mi si kutbeng na lawmnak van langhter ter hna usih. Le rak zoh sawh hrimhrim lo GoFundMe zong ah khan zel nei lomi nan um a si ahcun GoFundMe kan van tar mi te um ko kha mah kha khan fangkul fanghra fangkul 30 te khin a zeizat paoh kha hi bantuk caan ah ṭhahnem tuk mi si kut samh lo tu khan um hna hlah usih ti te tu kha ka van cah chih lengmang rih duh ko hna kha kai lawm Pu Thawng. Lo lawm tuk a fawi. Pu Van. Hoi keimah seh update ve la. Pu Bawi Lian Thawng Hriangkhan Melbourne ummi tilian hartong ca dollar 50 Pu Khen Kam Tikir Melbourne khuasa hartong tilian hartongmi ca dollar 100 kha kutbengnak he kan lunglawmhnak van langhter usih. Ai lawm. Si kan van pe na lai moi nangmah caan se kaya tunai update kan van tuah i nangmah caan kha van pe ko si lo. Kumon kha lai man chia deuh la van lut ṭhan te ko lai. Siseh Pu Thawng ka lawm caan na van ka pek i tuzaan ah kut a rak samhtu nan dihlak pumpak pakhat cio nan cungah lunglawmhnak ka van chim hmasa kan i lawm taktak. I tuzaan hi hawihlan tiah van chim ta ka duhmi cu hartongmi tilian ruang hartongmi hna kong he pehtlai in van chim ta hawihlan ah ka duh. A ruang cu atu lio ah Kawlram dirhmun tilian kong cu tampi chim hau loin thil sining online chung ahopaoh nih le Tarin news ah a ken ki Mirang, India, Tuluk mi zeipaoh nih an chimmi news ah aa tel dihmi a si i kan zeitluk in dah mipi hna nih harsatnak an tuar timi kha a thei dihtu kan si. Cu he pehtlai tu zan ah kut a rak samhmi tete zong nan hon um caah a rak ṭhulmi kut a samh rih lomi hna zong kut samh dingin zaangfah kan van in nawl ko hna. Le hi bantuk hartonnak kan hon ti tikah raldohnak ca he tlang kan aumi he kan aw cu aa khat lo. Aa khat lonak a ruang cu raldohnak ahcun kan ram chungah raldohnak a si caah a herhnak zawn ah fak piin a zei biafak fak chim zong in tlang kan au tawn. Asinain tutan hartongnak caah hartong bawmhnak caah tlang kan au tikah hin biafak kaa khat hmanh aa tel hrimhrim lai lo. Atu bantukin Chin miphun kan thinlung put, zumtu kan sinak kan thinlung put, midang cungah thil ṭha tuah duhnak thinlung kan neihmi vialte a tak in kan langhter caan a si. Kanmah zong har kan ton tikah midang bawmh kan herh bantukin midang zong har an ton tikah kanmah bawmh an herh ve. Kha kha ahohmanh nih philh lo tein tutan i Kawlram chung har a tongmi hna dirhmun zoh tikah Rangoon ah a ummi khika lei ah a cawlcangmi atu bawmhchanhnak kong he pehtlai in a cawlcangmi hruaitu hna he biatak tein chawnhbiaknak kan nei. An dirhmun an sining an chim tak ah hin a har taktak. A biapi bik in tutan i tlang kan aumi hi ti cawknak le fangfak cawknak ah a si lai. Thil dang cawknak ah a si lai lo. Ti din awk an nei hna lo. Buh fangfak chum awk an nei, rawl chum awk an nei hna lo. Cucu cu a bik in tutan ah 5 days emergency ninga chung ah hin pek dih khawh lo ahcun mipi harsatnak tampi a thongthong a tong ding an si. Caan sau a rauh deuh ahcun a si kho lo. Cucaah cun nikhat nihnih nithum chungah tidin ding kha an sinah phakter dih a hau. I rawl chumh dingmi kha an sinah phakter dih a hau. Cu dirhmun an si caah a phun zakip in a lamkip in midang zong nih an cawlcang cio. An a phun phun in bawm Bawmtu hi cawlcanghnak hi a tampi nain a hlan bantukin mi zeihmanh cawlcanghnak ah a ṭhawngmi bu an um kho ti lo. Zeicahtiah cun ralhrang nih aana an ting le cangka in hi bantuk bawmhchanhnak bu i license a neimi vialte kha ting an si. Hi bantuk zawn harsatnak na hon ton tikah hin bawmhchanhnak hi a har ngaingai. Cucun mipi a kenkip lo ah harsat lio a si tikah kha bantuk bawmhchanhnak i pek le i chanh zong kha kapkhat lei ah ralhrang nih an pennak hmunhma, an uknak, an controlnak hmunhma ah a cang. Kapkhat lei ah PDF le tlangcung ralkap hna i controlnak hmunhma cheukhat ah khua khat cheukhat ah a cang. Le khati bantuk dirhmun kha a si tikah khan aho zong kha harsa an si caah khan bawmchantu hmanh hi harsa ngaingai si. Asinain atu ahcun tlawmpal te cheukhat hmunhma cheukhat ahcun tilian a hon zor deuh caah khan hon i bawmhchanhnak lam tete kha a hon pem i a bik in an herh bikmi cu ti din ding a si, rawl chumh ding kha a si. Kha kha a biapi in atu lio ah hetchet tiah bawmchantu hna nih an pekmi hna a si. Rangoon le khika bawmchantu hna khan kan mi zumh bikmi a fel bikmi a ṭha bikmi rian a ṭuan khomi theihhngalhmi an um hna i cu hna cu he cun pehtlaihnak ṭha tein tuah a si i hetchet tiah atu zongah an cawlcang cuahmah. Amah belte kannih vaurawng dirhmun in pehtlaihnak a si tikah lenglang in minlang in annih group he annih bu he kan i pehtlai timi kha chim a thiang lo caah kan hon chim lomi kha a si. Le cucaah cun atuah emergency in drone ca kan au cuahmah ho paoh nih pek khawh si raldohnak tilim operation a dih rih nai sai lo tei hlan lo kan kah dingmi kan doh dingmi a si caah a dih nai sai lo hetchet tiah thazaang kan chuah rih a hau lai. Cu pin ah cun atu lio tilian i har a tongmi hna ngakchia tar mipi vialte ti lo le rawl lo hna i an thih sual dingmi kha a poi taktakmi kha si. Mi tampi nunnak a liam umnak le ṭhuttonak an va neih lo kha cu va chia ko usih law an ti hal caan i tidin awk an neih lomi kha poi taktak. Le cucaah cun kanmah Chinmi an si lo timi thinlung put nei hlah usih. Aho an si hmanh ah kan bawmh khawhmi hna paoh lungthiang tein zumtu kan sinak le midang cungah dawtnak kan neih khawhnak hi Chin miphun nih khoika hmunhma paoh ah thlau hlah usih. Hihi i tlaih usih. A si khawh chungin dawtnak kan langhternak fangkua fanghra fangkul te zong an hon thawhmi te hmuh tikah khan zoh a dawh tuk, a ṭha tuk hringhran. Le cucaah cun biatak tein hihi hi kan miphun Chin miphun i kan thinlung put le kan tuahsernak hi Pathian a bia ve lomi zong si hna seh, midang zong nih tem ve hna seh, thei ve hrimhrim hna seh. Midang lawng hi kan cungah ṭhatter hi kanmah nih i thim loin kanmah hrimhrim zong hi midang cungah a ṭhami miphun, dawtnak a neimi miphun kan sinak hi langhter hrimhrim hna usih. Tutan hi a sawsawh si lo. Chin miphun hi kan thinlung put le zumtu kan sinak le Pathian fa kan sinak a langhnak hmelchunhnak pakhat zong a si caah fanghra fangkul te zong in hi harsatnak ah hin rak i tel ve hram u ti kha hawi hlan ah hi tilian harsami hna bawmhnak kong he pehtlai in van fianter ka duhmi a si. Mi tampi nih kanmah hmanh kan i nguh deih lo, kan i bawm ṭhan kho lo kan ti nain phaisa a thotu i kan mipi chungah hin tlawmang Mizo holh kan i hla cun tlawm a ngaimi, thlachiat a ruatmi, mi bawmhchanh a duhmi tampi nan um timi hi kan theih. Thleidannak nei lo tein a herhnak zawn ah kut a samh duhmi tuzan zongah mi tampi nih nan kut nan van samhmi kan hmuh tikah zeitluk dah kan miphun kan thinlung put a hon langh timi kha hmuh khawh a si. Le cucaah cun kanmah zong ral kan do kan harsa midang bawmhchanh zong kan herh ve a kan bawmchanmi zong tampi an um ve bantukin midang harsatnak zong kha a hrawmpi khomi miphun si kha i thim hna usih ti kha biadonghnak ah van chim ka duhmi si. Pu Mon tuzan ah na van kan ṭhutpi kan i lawm taktak. Pu Thawng kut ah caan ka van pek rih lai i anih hnu ah biahalnak tete tu kha cu kan hon neih si le kan caan kan neih ṭhan si le kan hon hmang te lai. Ka lawm. Si, na lawm. Pu Mawi, ṭha tuk fiang chinchin in vai ah nangmah nih na van kan chim piak i ṭha tuk. Pu Van, na manh ma manh lo. Biachim na van duhmi zong siseh, cun hika pu man hal ding hna na van neihmi maw? Nangmah caan man siseh, Pu Van. Kai lawm Pu Thawng nangmah nih van kalpi ko. Biachim ding Cu hika hi khual in ka si le kha van kalpi ko ah. Hello, hello, se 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 se. Si update kha cu rak kan pe cuahmah u law hika hin Kumon bia kan va ngai lai. Kumon na line ṭha maw tu hi zeitlin na law? Na line ṭha maw van ti ah hin na line hi a van ṭha tawn rua lo. Tlawmpal kan van hngak pah rih hna lai i. Tuzaan hi zeidah a line hi zeitindah um le hi Kumon hi hi uidang a ṭha tuk tawn na ten. Update tuah ding hna a karlak ah kan van nei el maw? Van van Dr. Boy zong sia, Pu Van zong sia. Hoi keimah seh. Lo lo. Pu Hrang Lian Cung, Thlichal, Adelaide, Australia khuasa tilian hartongmi caah dollar 50 cucu atu i update ka neih khawhmi si. Khah kut benghnak he kan lunglawmhnak van lang seh. Kan i lawm tuk. Kan pe hna usih neimi nih. Okay, ka sinin Pu Dawt Kung Hran Hring hrelh bal lomi si dollar 100. Lydia Lian Matupi dollar 50 tilian har tong mi hna caah Reverend Ngun Kham dollar 100 tilian har tong mi hna caah Pu Buan Peng Khampat dollar 50 tilian har tong mi hna caah Robert Mang dollar 50 tilian har tong mi hna caah Mang Vel Ceu Tlangrua tlangval Mang Vel Ceu fel takmi dollar 50 tilian har tong mi hna caah si cu cu si update kan pek khomi kut beng nek lawmnak kan langhter rih hna usih law midang cio zong kha i ka tu kan ram kan miphun nih a tuarmi cu khi bawmtu nei lo atu lio kan dirhmun kan sining hi tluk in kan tong kan tuar cuahmah lio i hi thil kan tonmi cu chimpit vansang taktak timi khi kan si ko le cucaah cun mipi nih hin kanmah le kanmah atu zongah news zongah an chim kan theihmi cio zeiti hmanh in bawmh awk zong kan ṭha lo le anmah mipi le mipi tete hi an i bawm hna le cu lawng cu bawmhnak an ton khawhmi hi si source ngan pipi khin bawmhnak hi tu hi lam hi a bi khi a har ngaingai le atu bantuk hi channel tete mah le theih khawhmi channel tete i bawmhmi tete tu hi a sin in va phak khawh deuh si. Ziah cun kan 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 ralhrang cozah hi hi bantuk pawl vialte hi a ping palo i a hmang ding phunphai si tikah khin ramdang bawmhnak te pawl zong hi a fuai ding khi si lo. Cucaah cun mipi tu hi pakhat le pakhat kan i dawtnak tu hi tam deuh in langsel aho paoh thazaang chuah cio ko hna usih i zoh sawh hna hlah usih ti hi kan van chim kan van nolh ṭhan lengmang rih ko lai. Atu a rak lut chapmi um le Zalian Thang sin dollar 50 Hram Hram Mawi si Tial Mang sin min rak lut le Hram Mawi sin dollar 50 cucu a van lut chap kut bengnak he lawmhnak van langhter rih hna usih. Lawm tuk kan lawm tuk si update nan van kan pek cuahmah kan lawm tuk hi bantuk caan ah hin cun kan kut kan samh hrim ding si. Hika vei seh kumon he lai van tha kho deuh rih lo le yang yang vei ah nangmah van na sawm lai i vei zong forhfialnak zong van chim pa cun vei ah na van ready ahcun hla van sa pah law hla ka sak kar ah khan update tampi van kan pe u timi zong kha nangmah te nih van na sawm pah hna kan mipi mu nangmah caan van si seh. Siseh, pathawng kai lo. Se midang bawmchan kho kan si lio ah hin bawmchan ko hna usih. Midang nih bawmhmi sinak in a bawmtu dirhmun hi a ṭha a lunglawmhnak a um lunglawmh awk a ṭha zungzal lawmh a um zungzal ti deuh in siseh. Lawmh a um zungzal mah caah khan midang bawmchan kho dirhmun in Pathian nih a kan chiah lio ah hin midang bawmchan ko hna usih ti kha ka van chim duh. Pu Thawng hla belte cu ka sa kho rih la lo, voidang tu ah siseh law. Okay, okay. Pu Thawng, yang yang kha hla Pu Van nih van chim law law seh a theih lo ca seh. Yang yang kha hla a sa kho deuh rih lo, a dam deuh rih lo le mu ngai thiam ko. Le makha kha i yang yang na ngaihthiamnak dingah ka darling nih nangmah lawng maw mi bawm kho ka bawm kho ve tiah ti le Pi Lily Par Iang nih dollar 50 hartuarmi caah a van thawh ve. Siseh kan i lawm. Lawm kan lawm tuk. Kha Mon na ready maw zei thlen na law? Ka ready ko hi a rawk pah la. Zei ah? A fiang maw? A fiang a fiang. Mah ta khan van chim ko. Bia pakhat ka van hal ta la aw. Mm. Ko na thei kho maw? Ah, fiang ko, thei ko. Ah, se se se. Ah, kan nih hi Vaurawng cu phunphun in program bantuk zanchiar kan kalpi ah hin kan duhmi paoh bia khai hal si ko i. Atu ah hin vei ah kan dothlennak kum thum fai kan van si cang. Le kha hlan kan rak na ruahnak ah khan cun kum khat hnih ah kan tei viar la tiah khan na ruah le kan tei kho ti lo ai. Tu cu kum thum fai si cang. Le a van sau ruahmah le ralkap ngaingai thinlung a nei lomi le dawtnak thinlung taktak a nei ve lomi ram dawtnak tak a nei ve lomi cu lungdongmi kan tam ngai cang tu hi. Le hi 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 zeitindah hi hnu zeicen dah kan va ro rih hnga theih si lo i kan mipi sinah zei bantuk bia van chim dah na van duhmi si hnga ti request deuh khin mu. Cucu cu ka van request tuah la. A lungdongmi kan tam ngai cang. Phaisa thawh lei zong ah siseh, pakhat le pakhat i bawmhchannak zong ah siseh, cu dirhmun cu kan van phan cuahmah i kan mipi sinah na chim duhmi ni si herh kan ti la cu. Hello. Hello. Kan nih hna dothlennak tuah i kum thum fai lawng hi ral kan tu i cu pinah atu i kan lo kanghmi zong hi naite lawng in si. Kan unau Kachin Karen Shan te pawl hi kum 70 chungah hin dothlennak an tuah tikah an inn lo kangh le an thihmi a tam taktak. Cun naite nui u taw hlai i Kawl pawl nih an doh ve i PDF ai timi le NUG ai timi nih hin an vun doh tikah Kawl nih an khanghmi le an kah bom i an thlakmi a vemi a tam taktak. Khakha an lungdong lo. Cun khatalei ah kan miphun i kum thum ah hi ral hi biatak te kan tu i kan thi, kan inn lo a kaang. Haw cu kum 60 ah khan an rak kaang cang i an thi cang. Khakha tete khan ruat hna usih ti ka duh. Cu pinah zumtu kan i ti hi kum khat kan hei luat sakaw. Zumtu kan ti hlah kan pupa hna kha kan pu hna kha Mirang an kai do ko. Kawlra zong an va do i Laira an rak ti i Japan an kai zong an dong ko i an doh ko i an lo zong an rak khangh dih ko i an lungdong hlei lo. Cun zumtu fa ai timi tutan i mifim cathiam miphun ah Chin miphun ah an tampi ai timi minung cu a cam lomi hi an lungdong lai ka ti. Thla a cammi miphun kan si an lung ding hi ka thei lo. Thla a cam lomi Khrihfa ai fawn ko tung i Chin ai ti ko tung ahcun dong lai lo dah. Zeicahtiah atu hi ram chung i ummi ka va kal i ka va zoh tikah kan upa hi an rak bia kan i ruat an dong lo. Cun pastor te zong an lungdong lo. Kha ka hmuh hna tikah nu hrim cu lungdongh hi an duh lo. A zei paoh si cang seh an ti dih cang nak cungah zei kan ti hnga? Khakha kan tei ko lai. Kan tei ko lai. Zakhat ah 70 kan tei cang cu. Mah kan teinak kha hmuh ko pah thluahmah tei pah thluahmah ko mi a lungdongmi kha cu kaltak ding si ko. Kha bantuk lungdong a hmangmi kal tak kha a ṭha ko rua tiah kei cu ka ruah. Cacun thla kan cam ko i kan miphun pi thla an cam, kan pastor te thla an cam, nu bu hna cu hi chunzan rawl thla an cam lio ah hi zumtu sasai lo miphun zong khi a thei sasai lo Khrihfabu zong ah ai pum sasai lomi an va holh len kha cu khakha cu a phung nong si ko i keimah ka hmuh dan ah a tak a simi a tak in atu ral a tumi CIA si zong CDF si zong ah ka va hmuh bak hna an lungdong lo mah kha a pakhatnak a pahnihnak ram chung ummi ni nia nu le pa ai timi hna le pastor Khrihfabu hi khuate ka tlawn ka kal ka hmuh tikah an lungdong fawn lo. Ramleng ah ti le minung fim deuh bu kip bu lian deuh pastor le Khrihfa upa nu bu hna tu hi an lungdong lo i mino hna cu khika i a ṭhangmi mino hmanh tu hi an tang thluahmah tiin ka hmuh. Lung a ung i ka hmuh hika cu kei cu ka thei rih lo tikah ka ramleng i a lungdongmi tete an um pah ah na ti tikah hin cun an lungdong lai ka zum lo. An va an va zai sawsawh si men lai tiin ka ruah. Cun thla cam thla a cam lomi miphun hi cu an lungdong ko lai. Cam mang lomi an lungdong kha cu va dong ko hme seh. Khrihfa ai timi an lungdongmi cu va dong ko hme seh. Chin miphun ai timi an lungdongmi kha va dong ko seh. Mi tampi atu lio i caan ṭha si kan miphun ah tiah ai fiangmi Kawlram pumpi tuanbia tutan ah nih nation building Chinpi ṭhawng kan dirh lai kan ti. Kan ral kan tuk cuahmah mi cungah teinak kan hmuh cuahmah mi cungah a lung dongh a hmangmi kha cu dong ko seh a a bantuk kha cu hoi ding zong a hau lem lo. A paw kha cu hi zumtu ṭha zong an si lai lo i Khrihfabu ṭha zong an si lai lo i Chin miphun hmanh ah hin nu le pa i ṭha te rak chimh bal lomi le atu bantukin khua a ruat kho lomi an si lai caah khua ka ruat kho ve, Chin miphun ka si ve, ram ka nei ve, Khrihfa ṭha ka si timi cu an lungtong lai lo ee ti te kha vui leh ka duh ka lawm. Hello, hello. Tha tuk man. A ruang cu hi bantuk tete biahalnak phun tete kan van i tuahmi hna hi kan pawngkam hei ti bantuk aw-an zeimawzat kan theihmi pawl chungin kan van halmi hna kan mipi chungin aw-an kan theihmi tete pawl in kan van halmi hna a si pinah atu bantuk i kan lu ah kan hruai cuahmahmi kan ralbawi hna nih bantuk bia te thazaang peknak zong siseh bantuk chim a herhnak zawn te in an van chim kha a herh tiah kan van ruah caan kha bantuk te biahalnak zong kha kan van tuahnak hna kha si timi kha keimah zong nih ka van peh duh i pakhat van peh ta lai. Kan hal lengmang mi hna si ko na tein van hal chap ko rih hna ning law. Vei ah hin AA kong ka ruah hin Min Aung Hlaing he hin zeidah kan Chin miphun cungah hin ai dang hleimi a um tiin keimah nih cun ka hmuh. AA pawl an tuahsernak a kan tuahto ning he. Min Aung Hlaing nih khin an kan an kan uk ti ko sih kan ram khi an kan uk le vei ah Chinram ti an ti ko. Asinain AA pawl cu Palewa an kan chuh le an lak. Kan tei hna lo si cun i lak thai ding khi an si ko. Cucu dirhmun cu an si. Keimah pumpak cun Min Aung Hlaing nih hin zeidah an dannak um ti kha ka dirhmun si. Keimah pumpak ka dirhmun mu. Le AA hi zei bantuk ni lai in dah nga vei ah i chawnhbiaknak tlamtling kho te la maw kan thei lo. Cun i chawnhbiaknak tlamtling kho lo cun i kah maw ho te la maw kan thei lo. Kan zeitin dah kanmah ram cia cia khat khin an cawlcang ko i tu ka van hal duhmi cu kha kha cu keimah nih ka van peh mi ka si i an thazaang a ṭhawn tikah AA khi tu khi India ram tiang khin pehtlaihnak ṭha ngai khin an van kalpi khawh cuahmah le hi hi vei ah kan ram khi a kan chu cuahmah ko si kaw a zei ti tal in vei kan nei kho maw zei kan ti lai van na pehtlaihnak ṭha maw zei ti bantukin zei kan ti lai pakhat le pakhat van i chawnhbiaknak ṭha maw hi ti bantuk pawl khi kan mipi theih awk ṭha ding in AA kong he pehtlai hin Na van kan chim khawhmi a um hnga maw? An tuahtonak cu ai fiang dih cang ko i. Te mah na halmi cu hal phu te si a caan lio te zong fawn i AA hi fiang te vun chian tuan tein kan i chawn bia cang hna. Kan i chawn bia cang hna. Palewa an rak luh ka i an i kah lio kha NLD chan ah an i kah lio khan kan i chawn cang hna. Kanan CNF nih kan hmuh ko hna. Ralhrang hi a dih ahhin cu AA hi piatana kan tong lai i hi hna pahnih hi hna hi ṭha tein timi CNF CNA nih policy kan neih. Ṭha tein timhtuahnak kan nei ve fawn. Atu cu kha vialte kan rak hmuh cangmi kha atu ah a tak i a vun cang i mipi zong nih nan hmuh khawh dih tikah kan i lawm ngaingai. Tana nihin ni ah anmah hin i chawnhbiaknak tete kan nei ko ee ti te khan rak kan theihpi u law ti kan duh. Anmah zong nih ṭha te fiang lang an chimmi cu CB nih an kan sawm caah kan ra an timi si. Hmailei ah hiti chawnhbiaknak um thluahmah ko lai. Cun tuan te ah EAO ai timi Taita le na kain vialte kan i rak ton lio zongah ṭha tein hawikom kan si ko hna i chawnhbiaknak in a tlamtling lai tiah kan Kan pe ko, puman kan pe ko. Chawnhbiaknak in a tlamtling lai tiah kan ruah ve ko. Anmah zong nih an ruah ve ko. Khakha si caah tuanbia ca tuanbia si ko i atu i chanthar ah zeitindah kan kal lai ti kha thisen lo bik hi kan duh bik ko. Biak ralhrang man pei chawnhbiaknak hi kan rak tip kha ka chawnhbiak khawh zong si lo tikah kan i kah ko si ko cu. Ca cun kan lei Pathian pekmi kan ram kan vawlei cu thisen luan lo tein kan ram si kan vawlei si ti hi kanmah te uk le khuakhan lairelnak hi kan duh bakmi si ko i atu zong ah i chawt thluahmah tete si ko. Hmailei zong ah hi kan kalpi ko lai. A si khawhnak in a ngahnak in hi kan ral pawl hi cu hi kan ral hi cu atu bantuk ral hi pahnih thumpi hi kan duh bak lo. CNF nih hin aho paoh hi i komh kan duh dih. Aho paoh cabuai cungah i chawnh kan duh dih. Mah cabuai cung chawnhnak zongah ni ni ah open kan ti. Kan miphun chung si zongah miphun dang an si zongah CNF nih hin innka kan on peng. Cabuai cung chawnh biak hi phat ah kan dah peng. Mah hi cabuai cung chawnh biak hi an duh lo ah khan cun a har bikmi le fak bikmi hriam i kahnak in kan kalpi peng ko lai. A ngah khawhnak mi lam pawng sung to me mah te khan vun leh ka duh kai lawm. Siseh, na lawm tuk, na lawm tuk Mon. Si. Bia kan chim kan te ah khan kan mipi hna update piak ding te kha rak kan philh piak hlah law ti te zong kha kan van nolh ṭhan duh. Si, Pu Mawi nangmah caan van si cang seh. Keimah lawng bia ka van hal le taya nangmah caan kan pek lai. Mawi. Siseh, update tuah ding tete kha mipi lei kap nan dai van thlang hlah u law a rak te cangmi tete nan cungah kan i lawm hringhran. Hmun khat te van ṭangṭi ko hna usih, thazaang chuah ko hna usih ti kha ka van forhfial ṭhan ko hna. I thil hmete si lo kan tuahmi thil hi thil lian ngan a si i a phaisa a tam lo hmanh ah kan thinlung put kha a langhnak a si caah khan van i hnek cio hram ko ti te kha ka van in nawl hna. Siseh Pumon raldohnak kong he pehtlai in hal ka van in duh ve mi tete atu biahal ti tikah hal awk hi thil harsa ngai te hi si. Asinain atu kan dirhmun in nangmah na hmuh ning ah atu lio i ramri ramri khamnak pawl kong ah hin hi hi zeitindah India acozah lei kap dirhmun zong in atu Farkawn kha an ong cang ma ong cang lo Assam Rifle nih ramri lei an kharmi te kha an van ong cang maw lutchuaknak a fawi maw hi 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 van handle khawh zau ding a si lai maw ti kha pakhatnak ah ka van in hal ta duhmi si. Cu khawh cun kan chim duh kan kan duh zong duh lo zong ah CB kong hi chim chin lengmang hi a herh rua tiah ka ruah. AA le CB kong hi i dai deuh te kan um ah hin khi dawtnak dawtnak kan ti ko zong ah khin i huatnak si loin kan chimmi hi dawtnak in kan chimmi tu khi a si. Hi kong he pehtlai in atu CB hi kan i atu bantuk i AA dirhmun i an i ṭhen khawh peng lo i an i pehtlai peng ko ah hin hi bu ah hin kanmah he hin rianṭuanṭi khat khawh nak ding dirhmun a lam hna khi a um maw? I fonh lo buin hmunkhat hna i va ṭuanṭi khawhnak ding, i pehtlaih khawhnak ding a lam khi a um maw ti kha ka van in hal kha pahnih kha. Cucun naitan i Peter Thang nih a chimmi Falam mipi sin i a chimmi CNA nih ram kan nei lo ti bantuk CNA CNF soisel tuknak i bia a chimmi le zeirel lonak kha bantuk te a chimmi kong he pehtlai in teh nangmah nih hi hi Peter Thang hi zei bantuk dirhmun dah a si mipi nih a thei lomi kan tampi a dirhmun le a sining le bantuk te kha ka van in hal duh ko ta in chim awk a ṭhami vial. Si, ka lawm Pu Mawi. Atu ramri boruak hi cu duhsah duhsah an pha ko. A hlan bantuk pi khi cu an thokka bantuk khi cu si ti lo. Atu zong hi i chawnhbiak le kalpa umpa a si ko e, a ṭha thluahmah ko lai ti te khan vun i leh ka duh. Cun atu bantuk CB le AA an va auhnak te hna CB hi ral ah kan chia bal lo dakaw. Hiti hin constitution kan rak chimti kan suaiti lio ah khan an i tel peng ko i an i tel peng ko i a donghnak tiang zong hi keimah zong hi ka va kal ve. Tuhlan cu ka rup ah khan mah 2003 constitution ka rup ah hin CNF in panga a phueh cu panga ti khin a thla thla ve hi cu a donghnak lei si pah cang lai ti ah khan ka va tel ve tikah kan tling bak. CB vialte zong kan mah hika zong kan tling dih ko i a zei hi dah nan duh lonak ti pakhat hmanh an chim fawn lo i a ṭha dih ko e an ti. Hika kan confirm cang lai ti kan vei tikah tu a ra lomi an si. Mah zong ah zong hin kan i kap lo ee. Atu kan i kahnak hmasa bik hi anmah nih an kan kah hmasa caah kan kahmi si ee ti te khan in leh ka duh hna. Ral ah kan chia hna lo. Ral ah kan chia hna lo. Unau kan si. Tuak khat kan si. Ram pakhat te i fun u si ti kha kan kalpi mi si ko. I a tak ti kan i an va auh hna i a hmasa bik kan i kahnak cu NDF Mara kan si kha. NDF Mara kan kan i kah. Cun khi vei lei ah Matupi lei ah si. Cun khi anmah Tunzang lei ah si. An kan kah hmasa ruang kan kahmi si hi makha. Cun anmah CB he nihin ni tiang kan kap rih hna lo i nihin ni tiang zong ah hin chawnh dingah innka kan on peng i nihin ni tiang zongah ṭha tein kan pehtlaih kan chawnh ko hna. Amah nih a ruahnak a vun chim lengmang mi kha cu an policy zong si lai ti ka zum lo. Cu an minung kan sinak ah dothlennak kan tuahnak ah ani khi Chin tiah an huap ve i zei policy dah an neih i aho hi dah EU Kanmah hriamtam tainta vialte ah aho hi dah ṭha te an dirpi ti zong hi rak ruat cio law kan mipi zong nih rak hmu cio law ti ka duh ko. Hi bantuk i an au an chim lemmi khi cu ah aho ngakchia nu nih khin an hei zulh lai ko lo ma nu le ngakchia zei thei lomi nih khin a tak ti ahcun zei khi dah kan Chin le policy an neih. Kan Kawlram pumpi zei hi dah an ṭuan lai ti kha kha mipi dah ti an chimh khawh hna timi tu kha rak zoh law ti ka duh. Cun an ṭhawn lio te si, an lungthawh lio te si, chim len ve ko hna seh. A poi a poi cu ra tu hi an kap lomi hi a poi kan timi si. Kan ral hi an i fiang rua lo ka ti. Hriamnam a tlaih ko i kan ral an i fiang rua lo. Hriamnam khi aho kah ding ah dah an i tlaih hnga? Aho kah ding ah dah hriam hi a tlaih hna i Ni ni tiah ralhrang hi an kap bal cang maw? Ralhrang hi CNO le ralhrang an i kap e ti hi Vawlza ummi Chin miphun nan thei maw? Kan thei cio maw? Mah tu ah khan tete nanmah tu kha question hal kan duh hna si. Ya meithai i tlaih tung ahcun CDF ti hi ni ni ah CNA he siseh PDF siseh ral atu lomi ka thei hna lo dakaw. Ahcun an meithal hi zeicah dah an i khan question hal ka duh hna. Cun anmah zong cu a hei chim au ka ngai lem lo. Ka ngai lem lo. Hika hin mi dangdang nih an rel nih anih zo tikah hin politics hi a duh ngaimi si. Miphun hi a duh ngaimi si. Zeicahtiah a phak ka hin kan khem a ra i keimah paoh a sau ngai a ummi zong kan si. A zei zeitin a va si zongah hi kan le hi miphun khat kan si, unau kan si hna i Reipi ngai i ai kalhmi ka thei lem lo i ken tu. Ata tha tein i chawnhbiak hi innka kan on ko i kal kan duh peng ko. Mah kha. Cun Falam nu le pa nih an bawmh hna nan timi hi an bawmhmi hi ramchung Falam ahcun ka thei lem lo ee. Anmah Falam hika i an pastor te pawl hna zong kei kai tong ngai ko. Mah caah cun anih hi hi keimah an ka chimh bia kha mino an si i nannih cu nu le pa nan si i ngaithiam hna u law tha tein lungsau ko u law ti hi an kan cah bikmi si. Mah caan ka lehmi hna cu sia amah belte anih hi tuk ding ah zei kan tim hna lo kah ding ah policy kan nei lo i nu le pa Falam um ding zongah mi cu rak kan theihpi ve u ka ti a si hrimhrim ti hi a ra lamang ko pastor te an ra lamang ko mi thei ding ah khan khan policy mumal lo an kal tikah siam tlaih timi a fawi lo atu kum thum chung khi thai policy an neih lo i an nau le an hruai khawh hna lo ahcun an tlau ko lai kan miphun kan Chinland cungah hriam tlaih hi a fawi bak lo kum 36 kan tlai cang i a fawi bak lo a fawi. Si. Line line nih van chei deuh lo. Moi na van na lim maw? Ka lim ka lim a line van tlak kha pathong ka lawm. Eh si si kha kan lawm tuk na lawm tuk. Wan bia na van pek ṭhan te lai si si ahcun hika hin update te tuah ding ummi um la tiah kan van ruah i update neimi paoh nih uvan in van ot usih law neimi paoh nih van tuah hna usih. Hello. Tlangval Mawng To Taring Melbourne ummi si. Tilian hliamtuarmi caah dollar 100 a pek. Kan i lawm tuk. Kutbengnak he kan lunglawmhnak van langhter usih. Kan i lawm. Kei ka sinin Esther Esther Par sin dor 40 tilian har tong mi hna caah Mumu Biak Len Sung dor 40 Bawi Uk ani lungler si rua ka ti le dor 50 cu van lut chap mi si Zalian Thang 50 kha ka thanh cang rua ka ti ka vial ka kun biak nak ram nak van tar ta hna usih. Biak ku te. Hello mo. Hello. Hello. Okay. Pu mo he nei ro lo. Ni he ven. Ka nei lo thaizan le ka nei te la. Ah, okay. Hika hin kan mipi hna a kan kim kan nau ko natein pumon hna hi hi bantuk tete hi pumon theng hlah vaurawng i kan pa le si zongah kan min leng kan ti lai cu biachim kan sawmmi tete hna hi laksawng nan van pek hna hin anmah nak hin vaurawng hi kan lawm deuh le laksawng bantuk tete pumon theng si lo zongah hi bantuk te zong hi laksawng te hi nan pek hna cun kan lawm tuk timi te zong kha kan van nolh chih duh i si. Vei ah kan caan zong hi van kal pah cuahmah i vei ah biahal ding tete a van neimi kan um si si ahcun Doctor Bawi zong si ah ho paoh Pu Mawi zong si ah Pu Van zong si ah Pu Mon he line ṭha pa ko he van pe hna usih law bia ding te an si herhmi um ahcun. Biahal ding si lo Pu Thawng thaizan program kha Pu Pui te rak ṭhu te lai. Cucun US lei mi mak mak an rak ṭhu ve te lai. I kha kha mipi ka van in chimh chungmi hna thaizan program kha a biapi ngaingai mi si. Tuzan ah kut a rak samh rih lomi, a van i tim kho rih lomi kha thaizan ah van i tim hna u law. Tuzan Sunday zan hi atu biatak tein pumh khawmh zan le innchungkhur khar family tete i ṭhutdir le a herhmi tete i ton le rianṭuan i len kai ti bantuk caan tete ah khan tampi nih caan kan hman tikah Sunday zan zarhpini zan hi America lei zarhpini zan hi minung kan tlawm tawn. Hi cu caan thai zan ah hin ṭhahnem deuh minung an van um khawh nakhnga ding ca zong ah khan mipi sawm khawh zong van kan i zuam hna usih law thaizan kan program pupui te kha kan khuallian pakhat ah a si lai ti kha thawng van in thanh ta hna. Pumon pakhat tein ka van hal ta la. Pumon atu Thantlang i helicopter nih thiltom a thlakmi kha zeizat set dah kan tin kanmah lei nih cu anmah lei kut ah hin teh a phan maw ma kha kha thawngfiang nan theihmi um maw ma cu te cu ka van in hal ta. Pu Van bia van hlan ah khan a si van van tan ta ka van duhmi cu tuan deuh van chim pah hrawlhrawl mi kha atu i drone ca i nan van thawh cio mi kha a ran khawh chung in a herh tuk caah khan Vaurawng zong nih khan atu hi kan kuat in pumman zong van chim cang ko kha zeitluk in dah atu lio hin a herh ti kha zeimaw van chim cang a dik diar in chim thlu awk ka va ṭha hnga dek maw le mipi kut nan sammi kha kha a ran khawh chung in kha kha a kal ko le hi tluk kan a herh ko mi kan ralkap hna thi nun ria an um cuahmah ko i kha kha an nunnak chanchuah zong si tei khawhnak hnga ding ah biatak tein kan rak ṭang ve tinak zong kha a si i cu i a ṭang ve lomi ai tel ve lomi kan simi kha cu a poi ngaingai mi kha si i zoh sawh hi a poi taktak tu lio an cun i zoh sawh sawh hi cu a poi taktak ka si ko. Thazaang a chuahmi vialte nan thazaang chuahmi kha atu ah practical in anmah ve hrimhrim ah khin a lang pah cuahmah cang ai hmang cuahmah cang ti kha kan theih tik kanmah vaurawng zong kan i lawm ve ti kha van chim ka van duh. Cucun atu i kan au cuahmah mi tilian harsa tongmi hna caah hin i zoh sawh hrimhrim hna hlah usih. Ho paoh kan nan ba cio kan ba cio cang vaurawng zong au zong kan ba ve kan ralkap hna an baat ning lam tu cu chim ho paoh nih kan theih ding si an ni khat an ni khat tuarmi khi kan kum chak kan kum khat chung tuarmi nakin a har deuh lai. Cu ani cu an ke chim hei ani cu kan hei chim kho hna lo i mipi zong hi nan ba cio kan ba cio cucaah cun ho hmanh i hnek hlei ti hna hlah usih. Atu ah mirum deuh nih thawh hna seh ti zong hi mirum deuh mi a thawh khomi an tam tuk an thawh cang. Cucun ki mah le ti khawh tawk te a thomi zong hi ceilak an thawh cang. Le atu a tangmi cu cu nin cu cu CBCUSA kan pa le sin zongah ciammam tein hi ka cahmi hna cu hihi a bu deuh a ṭhawng deuh mi Khrihfabu zong hong kan hong kan aupi hong kan aupi cang u law ho hmanh daithlang ti hlah usih law fangkul 30 tete hi cu kan thawh khawh peng cio ko i operation pakhat poah ah hin 30 cio fangkul cio thawh usih law ting nga tling bak tuah hin ramleng i thazaang a chuah khomi pohpoh nih hin operation pakhat herh an ti ah hin fangkul cio thawh cu ting nga bak fawi tuk le tling cu ting nga cun operation pakhat hi fawi tin a kal kho a tli kho. Asinain minung tampi nih khan midang tu kan rinh hna le kanmah tu kha kan um sawsawh hna le te kan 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 bia le kan bia lawng hna tam le midang soisel le zumh lo le midang va soisel tu kan ṭan tikah khin hi nih kan thazaang tam tuk a zorter. Cucaah cun ahohmanh i zoh sawh ti loin rak thawh cio cang hna usih law ti hi kei cu hi te policy dang zong ka thei ti lo ka cu. Inna first policy cu te kan teinak hnga dingah number one policy, number two policy, number three policy cu mai si cang ko. Kan dihlak tein atu bantuk herhnak zawn poah ah hin tampipi thawh ka cu ṭha tuk ko tho tho ko ko hna seh ri in asinain midang rinh ti loin kanmah cio nih hin fangkul 30 40 50 hrawnghrang hin thawh peng cio hna usih law a herh tukmi zawn poah hin ti hi kei cu vaurawng zong kei ka ṭhut hnawh chan cem ka lung a ka dawnhter lo cemtu cucun a ka hnekter kho khotu zong cucu si cuti cu ka van tenh ta duh kha kai lawm. Si. Van let ko Pu Mon atu i Pu Van nih van halmi khan na van chingchiah maw? Na van let kho la maw? Oh, ka thei. Atu Vaurawng i chim lengmang mi atu lio bik i Chin miphun i kan hriamnam le ral vei ah kan bik mi cu a hnu bik chuakmi ani cu vanlawng an hman i kan i cu dawrawn hi si ko. Mah caah cun kan mifim hna, kan mithiam hna le kan minei hna nih hi biatak tein nan lung rak ruat u law. Naih mithiam pawl hika i kan mithiam pawl nih an thiam thluahmah cang tikah hi kan i lawmhnak si i khakha minei ai timi nih amah hi drone hi pakhat hei ti bantuk zong rak kan hlu ko. Nan uar tuk lai, nan uar tuk lai, kan miphunpi ca nan uar tuk lai. Zeicah cun hihi thiam zong hau i ralṭhat zong hau i ran taktak kha a haumi si. Mizapi nih ti khawhmi thil si lo. Talent te a neimi te an um ve. Talent a neimi te an um caah amah amah atu i vaurawng i heh chat tiah kan au lenmi a bik in cun drone hi cu na ralṭhat ahcun minung pakhat zong nih minung pali panga zong nih pakul 30 rak kan cawk piak u law kan rau lai lo ee, kan rau lai lo ee. Mah kha biatak tein mi hi kan hmaithlakmi si caah a drone hi ya drone pakhat hi a caw kho mi kan miphun ah nan um lo maw? Chungkua te nan um lo maw? Bu ah te nan um lo maw? Hawikom te nan um lo maw? Hi kan ral teinak ah nihin ni ah heh chet tiah a tak in a lang thluahmah mi drone ti kan au mi tu ah hin heh law he tiah rak kan cawlpi hram u, rak kap hram u ti kha un i leh ka duh. Cun vei kha Kawivan a halmi kha zeimi si cu? Cuilo Thantlang Thantlang i ralhrang helicopter nih thiltom a thlakmi kha 12 a thlak ti kha si i kanmah lei nih zeizat dah kan tin khawh i anmah lei kut ah zeizat dah phan timi kha biafiang na theihmi um maw ti bia? Kan theihmi a hnu ahcun kanmah lei kha pasarih kan tin i pakhat kha tla lak in an kah an kah i anmah lei hi an tin ka thei lo i atu hi mah paw cu hehchet tiah kan kawl cuahmah lio pi si e ti te khan leh ka duh ko. Mah nih kan tin deuh. Mm. Yes, yes, yes. Hello, hello, na lawm. Update karlak te ah van chia thar mi hna um ve maw? Thlabawi, van zong man lut thar hna an mil maw? Pakhat te Khan Thang sin dollar 50 si tu a mi paohpaoh cu a tlangpi cun nan tial thangthang lo khan cun tilian har tongmi hna caah ti khan kan kan khan kan ruah dih ko i Khan Thang sin dollar 50 kutbengnak he lawmhnak van langhter rih hna usih. Na lawm tuk, kan lawm tuk. Si. Ah, siseh, an zaan mang kal pah thluahmah i Pu Mon, tuzaan ah na van kan telpi khawh kan lawm tuk. Kan mipi sin ah tuzaan caah cun nangmah caan a donghnak biachim si lai i kan mipi sin ah biacah na si herh donghnak lei ah na duhmi nangmah caan kan van pek ṭhan lai. Nangmah caan van siseh, Pu Mon. Elo ka lawm e. Kan mipi hna, kan mipi hna, atu lio caan i kan Chin mipu hna cu a biapi tukmi a si. A picel takmi lungput nei hna sehlaw atu bantuk miphun ti Kawlpi zong ah tu hi ralhrang kahnak ah le ai hram pin atu tilian nih a vun lak tikah au miphun dah an thawng, Aho miphun ah lungdongh lonak, aho miphun ah zeitindah an cawnpiak i, aho miphun ah zeitindah an hruai i, aho miphun i dah miphun ca a dir, biaknak ca a dir ti hi atu lio te caan ṭha si caah lungdong lo tein a nungmi Pathian kan sinah a um zia, nikhat hnu nikhat kan hmuh zia, kan Pathian i kanmah i kan miphun te, kan biaknak te an kan dirpi zia, hi tluk mi mi tlawmte kan si, hi tluk ukpi Kawlrampi ah a sifak bikmi ai timi kan Chin miphun kha atu Kawlrampi buai ah hin a lungfimmi le zumtu ṭha na si ahcun lungdoh lungdongh lo tein dirṭi kalṭi ko hna usih. A nungmi Pathian i tlaih hna usih. Kan tei hrimhrim lai ti kha a donghnak ah cah ka duhmi si. Kai lawm. Hmm. Bia hna usih. Lawm tuk man zan na bang kai bi khawh ke ṭha ṭha na kan ruah na lawm tuk. Biakku le yang yang khat khat van lang u hi biakku maw yang yang maw hi puban zong sia pumoi zong sia a dangdang zong sia sehat mi kan hrelh sual mi hna um maw Dr. Bawi zong update kan hrelh sual mi sia sehat bia zong sia Si a um ti lo nain si bia cu tuzan ca cun a van dih cang ko nain si thaizan ca khan tuzan i kut a samhmi nan cungah kan i lawm tuk i kut a samh lomi zong hi thawngpang hna a thei lo a thei lem lomi hna hi an si kho men. Cucaah cun hi kan ram nih a ton cuahmahmi thil hi khi mipam kan um pam chin kan um ti bantuk khi si i atu ah dothlennak kongkau ah hetchat tiah kan cawl thilo nung lo kan cawl cu lio ah cun khua van hoi i van zuan hnawh awk lo awk a ṭha lomi ralram um cuahmah mi hmanh nih khin an hei fuh an hei chanh khawh an hei chanh hna dingmi dirhmun ah khin atu lio kan dirhmun cu kan phan le ral a do cuahmah men an meithal le van i chiah tak i va zuan hnawh dingmi bantuk khi an si. Cucaah cun mipi zong nih khan hi zawn te hin thaizan tu ah thaizan a thomi paohpaoh nih khan ka kei ka thawh cang dakaw na thawh na thawh ve cang maw tilian har tongmi hna caah ti hin nan hawi le nan pawngkam cio ka rak chim hna u law an um sawsawh bal lai lo an theih lo ruang men hna khi a si ko lai cucaah cun kan dihlak te cawl cio hna usih atu ahcun kei cu khi kanmah nih hin ral tei khawhnak khan policy le biuha pawl le vai thlak den khi kei cu ram tok te zong kei cu kai tim tuk bal lo uniform ai ai hrukmi nih hin cawl ko cawl lo ko hna sel kan nih cu an herhmi thazaang kan chuak neih chun tu chuah ko hna usih hi tu hi kei cu ram tok tein kai hmai thlak cemmi si i biafak pipi zong hi khua caan ahcun a dai thlangmi ruangah hin kan hman i AA hi tu ah hin a phunphun in a uarmi kan um a uar lomi kan um i asan kei cu AA hi ka uarnak hna pakhat te cu atu i mipi an hip khawh ning hna le cucun ral an tei khawh ning ral an doh an an doh ning le an i lungrual ning an ṭanrual ning ah cun kei cu i cawn awk tlak bak an si ka ti. Mi kut rul tlaih timi hi kan huat tukmi si. E hi tu ki mi kut in rul tlaimi an si lo. An cawl dih nih cu. An cawl dih ruangah hiti an ṭhawnnak a si. Mi kan nih Chinmi hi kan bia lawng ah fai le mi kut rul tlaih kan hmang. Mi kut rul tlaih hmangmi hi AA nak kan kan huat hna si ahcun AA nak huat tlai deuhmi kan si. Cucaah cun ral tei duh taktakmi paoh midang rinh bak hna hlah usih. Midang rinh a hmangmi midang rinh in ral tei timi cu mi kut rul tlaimi kan si. Huat tlai taktakmi kan si khakha. An kan huat tuk ti zong hi theih hna usih ti cu ka duh bak. Hi ta tu tiang dothlennak hi thazaang chuah lomi pawl cu mipi kan hawi le a kan theimi paohpaoh nih hin kan sining taktak a kan theimi paohpaoh nih hin an kan neng tuk an kan huat tuk an kan rem lo tuk ti zong hi i theih bak hna usih ti hi kei cu chim ka duh bak. Cucaah cun hi bantuk lungput pu ti loin kan dihlak te kan cawl lo ahcun ral kan tei lai lo. Kan tei bak lai lo. Kan tei hmanh zong khin hi ai fil fak viar ding khi si. Cucaah cun kan dihlak tein mah le neihchun thazaang cio kan kan chuah kan cawl a hau timi te hi thaizan caah khan ka van chim ta duhmi si. Kai. Kai lawm Pu Thawng. Kan lawm tuk, lawm tuk, Bawi. Ah, si. Pei ah donghnak lei kan van kal ko hna lai. Tuzaan hi Pu Van na holh a tlawm deuh le nangmah ah vei ah na van holh lo ngai le thaizing tu ah tam deuh nan holh te ko ne. Pu Van na dam pah rua lo hlah ma ti awk in. Yang yang nangmah kut cungah caan kan vun pek na hawi um lo kha khoika dah a um le a donghnak pei ah. Hello, hello. Siseh, vai ah tuzing ah a hramthawk in a dongh tiang a kan zohtu dothlennak thazaang a pe i nitin te share in siseh, chaw le va in siseh, kut a rak samhtu, tha rak petu nan dihlak zong kan i lawm tuk hringhran. A bik in ka hin tuzing ah ka pumon nih caan a van kan pek le cungah han kan i lawm tuk timi kha van chim kan duh cun tuzing ah kanmah Vaurawng team zong tlen ngai in kan van i tong kho hna le a lawm um tuk hringhran. Atu zingah hartongmi ca siseh, drong ca siseh, kut a rak samtu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran timi kha van chim kan duhmi si. Hmaizan ah dam te um sin i tong ṭhan te hna la le a donghnak tuah khan Pu Van nih thla kan campiak la le khan kan caan kan donghter hna la. Kha kan donghnak ah Bawipa sinah lawmhnak chim hna usih. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Tuzaan, tuzing caan zong Vaurawng buantual in kan miphun kong na fapa Solomon hmang in biaruahnak Bawipa a hram in a dongh tiang tlamtling tein lam na kan hruai caah na cungah kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Maw Pathian kan ram Bawipa kan miphun hna nih nangmah zalong tein kan in thangṭhat khawhnak ding caah le Bawipa kanmah sinah na chiahmi na kan pekmi ram ah kanmah nangmah zumtu hna nih kanmah duhning le Bawipa kan miphun kan ram caah a ṭha ti i khuakhan lairelnak kan neih khawhnak dingah Bawipa na fale liang cungah na khinhmi rian hi pakhat cio nih phurh ding kha kan i timhtuah cio i kan rian cio a si ti hngal in Bawipa hmailei ah kar kan hlan khawh nakhnga na Thlarau Thianghlim in kan nun lam ah nang nih lam kan hruai tiah kan nawl. A hram in a dongh tiang Bawipa na kut nem in na kan domhtlaih tlamtling tein caan na kan hmanter caah kan i lawm tuk ti bu in na Fapa Jesuh min in zaangfah hal in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Zaten sun ṭha mang ṭha hna law. Kan i lawm. Hello. Bye.